Kwthwi hwnwi uansuk laiwi phekjaknai manwi chawi kwlai tongjak Tiprasa sikla khoroksano naitugwi romlaikha Melaghor Fire Service. A patimungno twi amchai gwnangwi mwnwi kothok wngwi thangkha patimung. O patimung saimankha Melaghor Chor amchaini Telkajola bridge bai nanglaijak amchaio. Patimungo saimankha Telkajola khachijak bridge ni pubogla bwkhak 100 meter swk hachalono Gumoti twimani hasingo thu kwlai tongjak. Puila kisaswk hukba khlainairok sarik dam 4 hai jorao nukmani ulo horni dam 4 hai jora arono kwlaijak o sikla. Patimungo belai khe uanama singcha hwnwi amchaini lukurok Melaghorni fire service no phone khlaikhe Melaghor fire service ni team patithaio thangwi nukha o sikla hasingo kwlai thujak tai gundarok bai khopjak. Aboni yagulono bono sochawi swngkha hwnkhe bo sao bini nok Melaghor thanani Dosrot Boiragi Mura o. Aboni yagulo bono Gumoti o hasing khungni tubui bo sai khwnarwkha bo phekjaknai manwi chajak hwnwi. Bo gosimani ulo saimankha bini logio tei khoroknwi khoroktham bo tongmani, phiyaba borok kharwi thangbaikha. Tamokhe amchaini borok uansukha o sikla tabuk thwi tongkhana hwnwi, abagwino fire service no khocha rwhormani. Yang a patimungno kitingwi jora kisani bisingono kwbangma borok kuthumwi phailaikha. Patimungno mwlang chajaknai jat wngphano paithak jora o patimungno kitingwi amchaio mwnwi kothokbo wnglaikha. Phekjaknai manwi chawi borokni omohai tongmung chamungrok bai. কিতা হইছে, মানে, লোকটা যে উঠাইছিলে? কিতা হইছে, মানে, আইয়া দেখলাম শুয়ে রইছে আর কি। আচ্ছা। পাবলিক উঠেছে, এদিকে একটা লোক উঠেছে। হ্যাঁ। ঘটনা। হ্যাঁ। তো আমি কেমনে কম, আমি বাইকে আসলাম, আমার ফালাই গেছে। এমনি লোকটার পরিচয় পাওয়া গেছে? পরিচয় বলতে বাইরে বৈরাগী মোড়া। আরে, কই তো উদ্ধার করছেন? তাই ঘুম থেকে একদম দেখলাম। ও তো ভালো করে আর কি, তোরা শুয়ে রইছে, মানে, গা দিয়া। হ্যাঁ। তো পাবলিকে খবর দিছে? হ্যাঁ, পাবলিকে। এমনি তো সুস্থ এই লোকটা? সুস্থ, সুস্থ, ভালো। বুঝলাম তো, অসুবিধা নাই, বুঝলাম না। মানুষে ভিড় রে? ভাই, বালুচরে একজন, নদীর কিনারে একজন পাহাড়ি লোক। আমরা মনে করছি যে মারা গেছে, সকাল থেকে পড়ে রয়েছে, কাপড় দিয়ে ঢাকনা দিয়ে পড়ে রয়েছে। কোন জায়গা দেখছেন? ও তো মেলাঘর চর, 7 নম্বর ওয়ার্ড। একদম এটা কি গুমতির কান্দা? হ্যাঁ, গুমতির কান্দা। কটার দিকে দেখছিলেন? এই তো 4টা, 4:30টার দিকে। এ কি, মানে, ওইখানে শুয়ে আসলো? শুয়ে আসলো। আমরা তো মনে করছি মরা লাশ। মরা লাশ ভাবছিলেন। মানে, পরিচয় পাওয়া গেছে লোকটার বাড়ি কোন জায়গা? বৈরাগী মুড়া কোথায় আছে বাড়িটা। তা আপনার ফায়ার সার্ভিসে ফোন করছেন? হ্যাঁ, ফায়ার সার্ভিসে ফোন করছি, তারপরে আসছি।